Tamo. Karon obo to permanent setup le. Waisa bera khangke olo tei bam tong maya. Puila chinta bhabna khai tangmani somoyo jekunu jaga tangnai no kok kwrwi kintu kisa hatai kusu lama kinar subida ta. Maharaja phano phaikha jekunu program phano phaikha o jaga o. Beri bera khaimani kisa subida nangnai bwle. Tei kaisa naimani lama gandar no, pis lama, hatai no, nini malik bai kaham khlai salaiya. Sabrok berei tu nai sopung ei palpan an lai hal na ha. Mei eng dungkin na ini program. Nok nini noni pa twi do nini ang bo haino. Ang norok ni bagwi samung tang tong phano norok siya bo. Joto ni sai samung kotor tangkha. Norok ni bumung. Tripura ni gazette notification no tamo tongmani norok sede si? Dongsel, Bengsel. Abono chwng thik khai khe ang chithi swimang swimang. Abono thik khai rikhe tabuk khe abo thik Bongser hinwi tabuk thik wngwi phaikha. Abo simi buya, Riyang ni Riyan hinwi tongmani, abono bo thik khaikha. Molsom ni musum hinwi tongmani abo tabuk Molsom wngkha, aborok chwng thik khaikha. Ani teibo samung paiya kho, tabuk tongo chini halamni bisingo. Norok saimano Rangkhol halam ya de? Ranglong bobo halam. Notification o Tripura ni tribe o Rangkhol bo tongo, Ranglong bo tongo, aboni kunu bumung se kwrwi. Haino se choli tongo. Othocho boroni bumung se kwrwi gazette notification o. Bharat ni o tribe ni gazette notification o. Abono khub try khaikha ang onek bar chithi swikha, kintu abo parliament porjonto se ma thanglai jak. Oroni chini ADC ni rohorkha chwng proposal. Kuki o bo kwbangma tongo. Kuki o bo kwbangma tongo, kwrwi kha. Dopharok kisa kisa kwmai thangbaikha Kuki rogo. Chini halam group o bo tongo koyek jona, ni Nobin rok kwrwi kha. Thakasep sangkasep, thangkasep bai sakasep chongo, yagra yaksi to sai mano. Borok ano sao tamo chwng achep se wng sinai hinwi sao. Chwngno achep khai rwsidi. Hinkhe executive committee o abo pass khaina nangnai, borokno thangkasep sakasep hinwi chwng borokno achep khai rwsinai. But problem tamo tongkho halam. Bongcher bo halam, Koloi bo halam, Molsom bo halam, Kaiping bo halam ble chwng. Halam rok teisa halam hinwi swi tongkha borokni title. Abar halam ni bisingo Ranglong swi tonglaikha. But they are halam. They are writing their title as Ranglong. Again, some of them are claiming we are Thangkachep, we are Sakachep. Problem tongo, o problem rokno thik ma khainai. Aboni bagwi chwng samung tangwi tongo, samung paiya kho. Chikonsa chikonsa dopha, taisingo sao chini takhuk okra Bonobir Bongcher je. 600 ni se kwbang. Ang se takisa bang, takisa bango. Prai 950 hai wng Bongcher. Haiya da na? 950. Approx aswk hai kok. Ang survey khai tongo. Ang saichung naitugwi tongo. 800 tei kisa tongo. Korbong rok to teibo kisa. Korbong rokni sario borokni program. Korbong no bo chwng rinai sario. Bwskango Korbong ni aro ani aro phaio. Hwnkhe sombhoboto okhlio rang hapkana, 2 lakh ang rang rohorkha norokni Bongcherni bagwi je norokni customary law, customary law bolte norokni culture, customary law bolte no chini culture, sanskriti, kristi rokno mwthangwi narwkna, taisingo mwsamung mwsa. Rengpa phaiphuru bahai khe mwsa, bahai khe welcome khai chwng nukha. Puila first time chwng nuklaikha. Oborok to mai nakmani rok to chwng nuguno, kintu Rengpa phaiphuru je mwsamani, age je Rengpa phaio, phaikha khe bongcherni sikla sikli rok mwsai phunugo, obo bo to kaisa chini laibuma, obo kaisa chini history. Khe tabuk chwng foundation stone kailaikha. Maharaja swkango, Maharaja no samani bongcher bai nini kwbangma norok bo hano chwng seng da mankha, maya kho. Kisan bongcher no ang Maharaja no sakha, joto koloi no rikha, kaipeng no rikha, riyang no rikha, bongcher rok no bo chwng seng ma rinai hwnwi. Aap jaake dekhe aao na, ang sakha ang ya bubagra. Ageni simi no Maharaja se yapharo, nini yaktwi se yapharinai. Rengpa, Rengpa se ma yapharnai. Chwng o election ni doran kunu campaign ni doran phano, kaisa cultural program khai phano, sari phaiching rogo Rengpa no tubui, boni yaktwini nono seng yapharinai, chwng abo kaisa program khaio. Hwnkhe norokno je 2 lakh rang rohormani, chwng chongwi tongo abono every year, obo hai khe o rangno kaisa financially support chwng rwi de mano, hwnkhe norokni o yearly je norokni program wngnai, cultural program wngnai, ba norokni kwbangma activities oborokno support wngnai. Taklai simi se chwng aswk rang kwbang rwkho, joto community no age rogo hai khe riya. Taklai prai ani 75 lakh something tabok disbursement khai tongo. Tei kaisa kok hwnkhe kwbangma borok phai sapai chwng chokdiri rokno bo bata rwnai, hoda okra rokno bata rwnai hinwi, chini rai no bata rwnai rok hinwi. 2018 ni swkang sanai rok bata rwnai 2000 hinwi, tabuk phano bata, mwde mankha rajya sarkar ni bata, maya kono. O 2018 ni swkang samaya de, o takhuk okra bo to kaham khe sio, ang bo bai agini simi sini laijak. 2018 ni simi rwnai rwnai hinwi 2000 si rimaya. Chini Rengpa le rimani, chini Maharaja rimani 3 bosor kai tongkha eko borok 5000 khe manwi tongo. 5000 per month. Maharaja ano sao borok, are chaprasi se 15,000, 20,000 rang manwi tongo maso beton. Chini rai rok bahai khe 5000 bai mwchangnai ba bare rwdi hinwi sao. Khe this year ang sudu tribal welfare o sudu hoda okra rokno bata rinani cultural activities khainani bagwi yearly 5 crore rang narwkha. Yearly 5 crore. Norokni kom wng phano phainai financial year rokni simi khe 30,000 ni se kwbang wngnai maso beton. Rai rokni, rai rokni, hoda okra rokni. Bubagra sanai abo, bubagra announce khe sanai, press meet khai sanai. Khe bongcher rokno bo chwng Khumulwngo jaga rikha, norok sai de man? Jotono sai man na? Khumulwngo bo chwng nok tangwi rinai. Aro bahaino norokni museum tongnai, office tongnai, chini customary court tongnai, aro chwng community hall kotor khe tangnai. Abo chwng khainai. Hinkhe oro bo haino je jaga norok sob somoi no program khaio. Dorkar nangkhe kailainani jaga kwrwi hinkhe aro phano kailai mano, community hall o phano. Je kuno kisu khaina abo norok exclusively no sudu bongcher ni si. Buini dopha phano program khaina hinkhe san khai ba rwdi kok kwrwi. Kintu norokni under o, norokni saba norokni community ni aboni bagwi no chwng miya bo ang Murasing, Nuatia tei Garo tinta jagao ang holong kai phaio. Tini hinkhe obo, oboni pore hinkhe Korbongo thangnai. 23 tarikh hinkhe Chorai, Damsora, Assam, Chorai rokbo kwrwikha? Assam gana rok, Chorai. Aboni pore khe Lusai, Lusai ni pore khe Riyang. Tei koyekta tongkho, chwng inaugurate khai maya kho, mane holong kai maya kho, chwng dakti dakti no obono samung painani muchungo, bubagra hinkhe khub speed dakti dakti tongnani muchungjago. Tabuk chini challenge, challenge hinkhe chwng bar bar jete kok ma samani hinkhe chini hoda dophano bubagra rok chwng naima hai. Rengpa norokno naima hai. Rengpa chwngno dage khai khe chwngbo norokno mana. Haiphano se ang ba halam ba tei kisa kaham khe norokno naikhugo. Norokni kokbo bujo ang. O sayate, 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 sayate kisa kisa problem o. Kaipeng, molsom, hinkhe Bongcher le ang kaham khe choli lai mano. Buichu no jot samani kok ang joto no kok sama rok bebak buji tongo. Kuno problem kwrwi. O tai rok se buji ang le joto buji tongo. Hinkhe chini tabuk challenge wngkha, norok jotono sai mano, 2019 sal, 2019 bisini simi. O Kisan tongo oro Kisan, cherai phano Kisan no twiwi ang bo bai samung tango. Chwng Maharaja no saui, Maharaja Bir Bikram thwimani yagulo first chwng hosom bujon khaio Agartala o. A somoyo puila eto bosorni pore Maharaja Bir Bikram thwimani pore puila hoda okra rokno chwng malai rwo. Kaka nwng muitu tongna ble. Joto hoda, jotono hoda okra rokno chwng aro Rajbari o twlangwi mai charikha, certificate rwkha. Maharaja ni no kebo lo, kebo chakumra, kebo risa, kebo muikhwtwng, kebo awan mairong, joto kebo monai bwsa rok se twlang lai kha ble na, atoka rok twlang tongni laikha. Age bubagrani jorao obo hai kheno joto hoda dophani lukurokno norok naikolwi tongdi, norok sason khaidi, norok twiduldi hwnwi age chwngno Maharaja daityo rimani. Chwng koloi rogo age kintu o oro koloi tongnai rok sudu sisiya saimaya, chwng Kokborok saya age. Chwng haino norokni kok se sao. Molsom, Kaipeng, Koloi chini kok kintu Kokborok ya. Koloi rokni kok Kokborok ya age, norokni haini basa chwng kwmai thangkha. Koloi rok tamo bagwi chini basa kwmajak kha, ochai. Ochai wngkuk age. Norok sai de man Tripura o Bongcher pha hindi, Kaipeng pha hindi, Molsom pha hindi, Kokborok maya hwnkhe ochai wng maya. Kokborok sina nango. Hwnkhe huk o ochai wngte wngte, Kokborok swrwngte wngte, chini kok chwng kwmai thangkha ses. Kintu tabuk phano Molsom bwskango, Molsomni rwchapmung bai Koloini rwchapmung le tabuk phano o Jadu Kolija same sur. Same sur, rignai bo same. Ha? Risa bo same. Chwng khe ba chini kokno pogwi thangkha ta. Aboni bagwi dakti Koloi rok Molsom Kaipeng kok maya khe mwsa warjak. Chwng dakti mo mano, Molsom kok bo mano, Kaipeng kok bo mano. Hwnkhe ang sanani naimani khe hai se, ei je dopharokno chwng thansa khaikha, Maharajano twlangwi. Protek bosor Maharaja obo hai khe hosomo bujon khaiwi chini hodarokno age, halamrokno age seng rw, non seng age mwda mankha, kwma baikha. Chini Koloi rok khe ta phano Raibalphoro buloi mwsalai tongkha chwng. Raja rimani seng hwnwi. Tam bagwi, tam bagwi Koloi kom wngkha, tam bagwi Bongcher tini kom wngkha, aboni history norok sidi si. Juddo khai thwio chwng. Rajani juddo mang buibe tanglaimang, tanglaimang chwng thwibaikha. Chwlarok kwbangma thwibaikha, age kwbangma Hussein Shah bai juddo, age kwbangma juddo o Maharaja song. A somoyo chini halam rok se tanlainai seng bai. Aboni bagwi chwngno traditionally seng rok rw age Maharaja pi norok yudha hwnwi. Tabuk phano halam rok naidi, chini rengpano yakarwi thangya kho, chini Maharaja no yakarwi thangya kho, chini bubagra bo haino sio obo, bubagra chwngno obo hai kheno twi dului tongo. Tamo koyek din ni bisingo chini kaisa cinema release wngnai. Chwng ADC no hoite prai 2.5 koti rang khoros khai kaisa Raikwchak Raikosom ni cinema khlai tongo, animation, realistic animation. Bubagra final preview wngwi tong Mumbai o, bubagra thangjak, okhli thango, abo nainani bagwi no. Abo teibo chwng history sai mannai, aboni history. Hingke ang taisa sana naiman khe chwng obo hai khe chini hoda rokno twi dului tongo. Protek bosor age khlai phai chwng 2019 ni simi chwng Rajbari o twi duni Koloi rokno chakhi chatang rok songri tlang rikha ang a somoyo. Lai kholwi ako khe lai sok bai khe mai charwi traditional maintain khai 2019 ni simi chwng hosom bujon khailaimani Rajbari o. Tabo protek bosor khaijagwi tongo. Chwng saimaya Koloi rokni raino khe rai hino. Nini Garo rokni hoda okrano tamo hin Nokma, Ranglong rokni hoda okrano tamo hin Namlusi, Tripura rokni hoda okrano tamo hin Naran, Riyang rokni hoda okrano Kasko. Omtwi rok chwng age siya. Kintu jokhon chwng hosomo bujon khaikha, jotono jemon halamrokni kalim, phaibaikha bole kamsikao, gabur, gailim, amorok phaibaikha, er pore se chwng oboni history saimano tabuk motamoti chwng bubagra bai thansa wngwi bubagra Khumulwngo jaga rikha, norokno community hall rikha, hoda okrarokno 5000 bata khaikha tabuk bari rinai. Obo wngkha bubagra chwngno nai tongo, o ha nwng bai ang chini hwnmani, chini thwi hwnmani kom kisani kok ya obo, bui khlai phaiya. Bui kok rwma se naidi, o tami hin 2018 o hoda okrarokno 2000 bata rwnai hwnma se tabuk porjonto se rimaya. Abo se yang Teliamura rogo khe wng salai tongkha pho, mukhyamantri sa pho, chokdri rokno bahaino bata rwnai hwnwi. Mondol rok se chokdri swnamlai tongkha. Chokdri rokno mondol le swnamwi man. Chini parani chokdri rokno mondol swnamya bwle. Parani borok rok se swnamo, borok khe bata manna bagwi 2000 se rimaya kho. Hoda okra rokno borok chokdri rok hwnwi se mondol rok se select khailai tongkha pho, panch gori kaisa chokdri pho. Hatai thaisa kaisa chokdri, chokdri seklaimani goti kwrwi kha. Ayango. Bata manai jat. Obo haiya. Chini bubagra hwnkhe chini kristi, sanskriti, chini Tiprasa rokno agami dino Bongcher parao bo bo jagao tamo development khaina nang. First priority Bongcher dophani hodani luku okrarok norokni proposal se chwng accept khainai. Bubagra amo hai khe priority ri tongo. Political neta ni sai phano hoda rokno, somaj ni okra rokno, borokno priority kwbang rwnai. Obo hai khe chwng kaisa frame khai tongo bubagra je norokni amchaio first priority development hinkhe norokno khai rohornai. Aboni bagwi ADC o chwng naidi, ADC o rang kwrwi phano, phan kwrwi phano, power kwrwi phano chwng khailai tongo. Bata rwo, jaga rwo, tamo community hall rinai, phainai salo bar rinai, teibo seng rwo, tamo khai tongo. Chini thani jodi direct phan, direct power, teibo power tongkha khe chini hoda dophano nainani bagwi chwng tamo khlai maya wngkhamo? Kintu chwngno khainani riya. Chwngno khainani riya, rang rohorya, chwngni power riya, chwngno chini Tiprasa bigra para rogo twi kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi, education system hamya, chwngno politics bai thwngwi tong, abo hai obo kaisa conspiracy se. Tabuk recently kaisa boktita norok khna khna. মুখ্যমন্ত্রী সহ এডিসি সবার জন্য হবে, যেখানে জাতি, উপজাতি সবাই, সংখ্যালঘু সবাই থাকতে পারে। Birat bipodjonok kok obo, very dangerous obo. ADC is only for the tribal. ADC is for the nomenclature of the ADC is Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. This is only for the tribal. Tiprasarokni bagwi simi se ADC. Tiprasarok hamthun, chathun, borok bai borok nailaithun, borok bai borok tisathun, hai hinwi se o ha ta kwmathun, je jaga twi chini area, arena ha ta kwmathun, borokni economic development wngthun, culture, identity preserve wngthun, boni, tamo hinai education, economic, rang puisa hamthun, haini bagwi se ADC khaijago, o jagao bukung kolokno danani bagwi ya. Borok khe, they are trying to break our boundaries, they are trying chini land encroachment khainani bagwi borok khe. Aboni bagwino chwng ma uansuknai takhuk tei chwng mulkha hwnmani, thansa hwnmani abo sadharon kok ya. Bubagra thansa hwnmani sadharon kok ya abo. Oboni bagwino ma hino be united. Be united with Bubagra, only with Bubagra. Aboni bagwi chwng ma hino chini ha kwmaya natwi, chini sanskriti kristino chwng tabuk jebabe prochar khai tongo, jebabe tisana nai tongo, obo buini yaphao sogwi kha hinkhe, bui aphuru hinkhe khe borok se ha na phainai, borokni mote chaloknai, chini borokrok khoroksa khoroknwi bujiya, post ni bagwi, position ni bagwi, politics ni bagwi chirikhogwi tongo. Chwng borokni kok khnanani, khnai choli kha hinkhe chwng thwinai. Naidi ko chini Bongcher bhasha, without any script, orally your language is surviving. How many years it could survive? Oborokno chwng preserve, oborokno preserve khainani chini chinta bhabna tongo. Even books, if you have to, you are trying to write some books on Pongcher community, we will sponsor, write books. Chwng norokno rang rwnai. Phaidi ani thani phaidi, no problem. Norok Bongcherni boi swinani, Bongcherni boi sapoknani, Bongcherni cassette khainani, gan rwchapnani cassette khainai, mwsamani cassette khainai, ADC ni thani phaidi. Norok preserve khainani, norokno mwthangwi narwknani, obo chini kortobyo. Aboni bagwino community hall rok very, very important chwng thansa tongnani bagwi. Hinkhe phainai salo chini teibo se dorkar phiyokjaknai. The door will be open. Bubagra teibo chini bagwi dorkar se phiyokna nai tongo. Aboni bagwi be united, bubagra baino thansa ma tongnai. O kok tini political wngya phano ang le o kokno ma sao. Jehetu chwng halam bai halam, chwng ma hamjak lainai. Dopha kisa kisa chwng chini identity kwmanani phasing, chini ha kwmanani phasing, chini tongthai kwmanani phasing. Aboni bagwino chwng tini o jora kisisa manthano phano o kokno ma kwcharo. Jotono no hambai, khulumbai khe.